Mohon penjelasan Abu tentang Mina Jadid dan Mina Kadim. Bagaimanakah kita tanda yang mana Mina Jadid dan Mina Kadim? Sehingga bila kita melaksanakan mabit di Mina, di Mina Jadid, tidak sah. Dalam hadis, Mina ma bainal jabalaini. Nyang geukheun Mina di antara dua boh gunong. Nyang geutanyoe urông geukheun lagèe urông, lagèe urông, tapi lebar jih. Bak buku manasik, meudum lebar, meudum panyang. Nyang keu nyan kon Mina. Bèk lé meunyoe ka ituléh Mina Jadid, na payah tapeugah lom. Mina Jadid, Mina barô, kon asli. Ata barô. Lagèe Alue Bu idéh, i Gleng Palang idéh, Peureulak Jadid. Nyan phon pike teuh. Phon pike mantong lagèe nyan. Alue Bu, nyoe keudéh Alue Bu roh. Keudéh. Ubé Raya Palang ipeuék Peureulak Jadid. En patéh. Meunan cit. Idéh. Meunyoe lôn Mina Raja Phah lôn kheun. Mina Cagèe. Awak tanyoe na cit cagèe. Dipat Arab Fahdun cagèe. Jadi Mina Jadid nyan Mina Cagèe. Yang paling lucu, di ujong Muzdalifah, palang rayeuk hana ipinah, uroe jih inoe han teupeue lé, ubé raya di ateueh beusoe. Plat Muntaha Muzdalifah, ujong Muzdalifah. Icok papeuen ubé noe, i Gleng iyup, Mina Jadid. Nyan ci pike that deungon ulèe bak, bèk ulèe boh. Mungkin dalam satu malam bisa berubah. Malam 10 nyan Muzdalifah, mabit. Malam singoh jeuet keu Mina. Nyan utak raja Arab inoe. Ipeungeut geutanyoe. Jadi lôn amanah bak droeneuh, neujak umrah, neujak haji, beusép neumeurunoe. Meunyoe han, rugoe abéh péng, hék teunaga, bèk an haji dan umrah, seumayang hana sah trok keudéh. Jinoe dua teumpat, Muaisim dengan Masjid Kuwait, nyan nama asli. Jinoe ka itipék papeuen dituléh Mina Jadid. Hana sah mabit inan. Jinoe ka brat lom. Ka ipageue. Muaisim nyan dipageue lagèe pageue dayah aju. Meunyoe itôp pintoe han jeuet tateubiet lé. Jadi hana jalan untuk tateubiet tajak mabit. Nyan lôn jak thon nyang ka lheueh. Uroe jih kan jeuet hana lét-lét teuh. Jak rhom jumrah malam sambil mabit. Ka sép mabit meupadum jeuem, asai na ma'zamul lail, tawoe lom tajak éh. Jadi seharusnya Muaisim dan Masjid Kuwait tempat rehat, tempat manoe, tempat jak WC, mabit di dalam. Boh neuci pike that. Dipeugah lé awak Arab nyan jamaah 3 juta leubeh inoe, thon ka lheueh bahkan 4 juta. Han lôt. Dalam kitab, mabit kon éh. Hadir geutanyoe dalam batas Mina sebahagian besar malam. Malam di Arab kadang-kadang 9 jeuem, kon 12 jeuem. Sebahagian besar 4 jeuem siteungoh leubeh bacut. Tajak-jak jeuet, taduek jeuet, taéh jeuet. Peue pasai han lôt. Sampai ék jeuet keu bangai Nabi. Nabi geutudum jamaah haji jinoe 4 juta meusaji. Masa geujak batas Mina ma bainal jabalain. Ka tak peue bangai Nabi. Ah, tak meudeh. Berbaik hatilah pemerintah Arab. Istirahat di Muaisim dan Masjid Kuwait mabit keudéh lam Mina. Taduek jeuet, tajak jeuet, tawoe taéh keunoe. Nyan meunan. Nyoe kan brat laju-laju sampai ka icok ujong Muzdalifah, malam 10 Muzdalifah, mabit di Muzdalifah inan, malam singoh hana teubiet lé. Ka jeuet keu Mina. Metik, serba metik inoe. Jadi tempat-tempat metik. Berubah. Ka'bah keudroe. Nyan ipeungeut mandum. Jak haji, jak umrah, meurunoe beusép. Lôn jak thon barosa, le that hal nyang han jeuet lé taikuti kitab. Meunyoe kitab geutanyoe kan mazhab Syafi'i. Meunyoe taikuti nyan, han jeuet tapeubuet lé inoe. Jadi kamoe di MUDI ka meucetak buku pedoman haji nyang leungkap mazhab peuet. Mabit payah tadong mazhab laén, rhom jamarah payah tadong mazhab laén. Syafi'i rhom jamarah 11, 12, 13, lheueh leuhô. Geutanyoe poh 3 malam ka dipeurintah teubiet. Teumasuk nyoe lakée meu'ah bak awak lam peumeurintah Kementerian Agama. Awaknyan pih tukang reuloh agama. Nyang pimpin kloter keu awak Kementerian Agama. Ketua kloter. TPIHI, TKD, ka ibadah na kuteupeu nan dum nyoe. Na leupah ureuëng dayah diancam di Banda Aceh, nyan dup paléh keu awak tanyoe. Kamoe meuturi droeneuh ureuëng dayah, nyoe bék neujak peureuloh ibadat ureuëng jak haji. Kamoe balek neukalon. Ureuëng dayah nyang keuneuk peuteupat cara ibadat idéh ditudoh lé Kementerian Agama Banda Aceh jak peureuloh. Paléh peue hana, takheun paléh na paléh lama mandum keudéh. Sakét até. Karena tajak peubeutôi, hanjeuet. Jadi, tajak toe rhom jamarah lheueh leuhô hanjeuet. Poh padub cit, poh 3 beungoh dilét. Poh 3 beungoh dilét ureuëng keudéh u jumrah. Ureuëng nyang hana muphom trok keudéh gohlom suboh geurhom laju. Hana peundapat. Rata mazhab hana peundapat. Meunyoe ka lheueh dibang suboh na peundapat Hanafi. Nyan kheueh nyang teungoh lôn pike inoe. Dong beukat buku, buku saku, huköm ban peuet mazhab, ho nyang geudong-geudong. Karena hana mungkin lé tabeuramal meunurot Syafi'i. Hana ureuëng tem pike keu umat lagée nyan. Reuloh nyang na. Ipajoh gaji lom. Gaji péng rakyat na. Ipajoh gaji bak peumeurintah, direuloh agama. Nyan Kementerian Agama. Lôn tanggung jaweueb. Adak kapoh jinoe pih jeuet. Syahid pun teuma. Keumudah that tamita pahala syahid. Nyan ka treb that ka iteubiet kalimat nyan bak lôn pat nyang lôn seumeubeuet. Asai meusangkot ngon Kementerian Agama, tukang reuloh agama. Pakon i kamoe kitab di awaknyan protap. Nyan teupeu protap. Program tetap nyang dipeuteubiet lé kaplat idéh. Menteri Agama nyan dijalankan lé KUA inoe. Taleuek lhée jatuh saboh, taleuek bangai. Ya, mabit di Muaisim, rhom jamarah beungoh. Nyan antara laén. Fitrah ngon péng. Fitrah meunyoe ngon péng han sah ju. Karena nyang geuyue boh kut. Neudong di ateueh mazhab Syafi'i, neuboh fitrah ngon péng. Nyan lagée neuseudeukah ék keu asée. Na thon neupeubuet kah? Nyoe na peubuet payah kasa padum thon nyang ka likot. Pakon? Nyang jeuet boh yum mazhab laén, tapi yum limong macam. Hana roh breueh. Karena memang breueh hana dalam hadis. Nyang na tamar, gandom, limong macam. Yum nyan nyang jeuet. Teuma ureuëng tanyoe meunyoe yum gandom ka meuhai han geutem, yum breueh murah, nyan pih ka ipatok lé KUA, tukang reuloh agama bunoe. Hai lôn ratoh lé le that nyang reuloh. Nyang penting neumat droeneuh nyang disampaikan oleh pemerintah protap, program tetap Kementerian Agama. Ka ituléh idéh jameun kompilasi huköm Islam, jinoe ka laén lom ka protap. Nyan kheueh nyang ituléh inan, taleuek lhée jatuh saboh, rhom jamarah, beungoh, breueh fitrah, fitrah ngon péng, kon ngon breueh. Meunyoe neuboh yum breueh keu fitrah paléh peuet mazhab, nyoe babah nyoe, hana soe keu laén. Pakon lam mazhab Syafi'i cit hana péng, kut, lam mazhab laén jeuet péng tapi kon yum breueh. Hai geupeugah panyang that na, bak beuet nyang beutôi nyan, inoe han beutôi. Tapi beuneupeue mantong nyang keu lagée nyan. Geutanyoe duek lam nanggroe nyang dikuasai oleh ureuëng laén. Maka Abon bak saboh saát teungoh geumé moto, lôn di sampéng, kareuna lôn mat péng dayah, payah geuba lôn watée mita bahan bangunan. Lôn tanyong, pakon Abon Tanjongan neupeurintah duek di kantô KUA 8 thon anco dayah? Nyan peurtanyaan lôn. Maté dayah 8 thon geuh bak keupala kantô urusan agama Keucamatan Samalanga. Spontan ngon beungéh geujaweueb, "Peue kah? Ukeue payah tapike keupala kantô urusan agama harus alumni dayah, harus beumakna wajéb. Meunyoe jak sikula habéh hana meudetil huköm." Ya, jadi nyan amanah Abon bak lôn, ék jeuet keu keupala kantô deungon ijazah dayah? Han. Cuma hana geukheun lé Abon ka peugöt sikula, awak nyoe ka peujeuet keu sarjana, nak jeuet jiduek bak keupala kantô urusan agama. Nyan kheueh lôn peugöt. Ureuëng nyang kawoe awai, guru-guru lôn, senior lôn hana geuteumeung amanah nyan. Dua lôn sagai lam moto, saksi pih hana. Ilôn karena langsung amanah dari Abon, lôn tafsir keudroe lôn, murit Abon adalah peusikula ureuëng nyoe meujadi sarjana. Alhamdulillah, leubeh 100 droe ka sarjana alumni geutanyoe lheueh sikula ka jeuet keu peunyuluh bak kantô urusan agama. Jadi, nyang hana muphom keupala kantô ka jeuet geutanyong bak ureuëng dayah. Meunyoe keupala kantô hana ulok-ulok, nyoe keupala kantô ulok-ulok kan ditetapkan protap nyang na bak Kementerian Agama. Nyang ka jeulaih Mina. Mina Jadid dengan Mina Kadim. Tang-tang lagée lapangan udara, Matar Jadid, King Abdul Aziz, Matar Kadim di, peue nan, Jeddah. Hana nyan istilah dudoe. Ha, jadi nyang kheueh lôn amanah, neujak umrah, neujak haji, beubeutôi-beutôi mandiri. Neumeurunoe lé beusép. Bék jak aju meukaja trok keudeh, seumayang hana sah, ibadat haji hana sah, umrah hana sah, rugoe péng. Ha, hana sah seumayang mangat bak takalon. Meunyoe haji dan umrah, payah tapeubloe hareuta, tajak keumbali. Demikian. Terima kasih. Lanjutan daripada surah lemparan jamarah nyang geutanyoe rom di ateueh, Bu. Pakiban tarom? Peue di ateueh peue miyueb atau bak tameh pah nyang di ateueh? Nyang geukheun jumrah lobang nyang dimiyueb. Jameun munyéng. Nyang jumrah nyang keu dalam munyéng nyan, kon tameh. Jameun na tameh, jinoe hana lé, ka igantoe keu bintéh. Nyang peunteng beurhot aneuk batée seucara rhom bék peuduek lam uruek. Lantai 2, lantai 3, padub lantai peuet lah. Dum-dum nyan na ju hana masalah. Asai rhot lam uruek uyueb ka jeuet. Na payah tayakin tajak jingeuk, peue tajingeuk. Na taturi aneuk batée tanyoe. Zan. Pakiban tazan, uruek nyang na di ateueh nyan saboh jalur keunoe uyueb. Asai ka rhot lam uruek di ateueh nyan ka pasti rhot uyueb. Nyang hanjeuet neutakat bintéh nyan beurangkapeue tingkat mantong, ipo ho laén keu lam uruek. Karena lé ureuëng salah, hana geubeuet bunoe geupike bintéh nyan jumrah, geutakat laju meukeudhom, ipo tuoh laén, hana si. Nyang penting lam uruek nyan, adak toe neudong bék neupeuduek, beulontar, beumeunan. Jadi keunong hana cerita tameh lé inoe, hana lé bintéh. Keunong bintéh meunyoe rhot keunong uyueb sah, nyoe ipo luwa hana sah. Lantai hana meuceukeut. Satu, dua, tiga sama, tapi nyang leubeh afdal meunyoe rumpok diyueb. Inoe ka dimakai awak Arab lom. Ureuëng mandum ingin diyueb. Jinoe di teumpat tanyoe di Muaisim, watée tateubiet dari jamarah diarahkan, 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 bacut-bacut hana tathée geutanyoe lantai lhée. Nyambat. Lé ka bangai trok keudeh, diarahkan watée tateubiet kemah, thée-thée geutanyoe trok keudeh lantai lhée ka. Nah, cuma hék-hék that inoe jameun 3 kilometer teungoh, jinoe 5. Perjalanan ngon tapak untuk rom jumrah. Terima kasih. Waktu sudah lewat 15 menit dari perjanjian kita dengan Abu, maka tibalah waktu untuk berpisah kita buat malam ini. Insya Allah di lain kali, lain kesempatan kita bisa mengundang Abu kembali untuk mengisi pengajian Tasafi di tempat kita ini.